bivu buchilota kajimbo lubulilil Pie Tshibanda wa mwele bujitu mufika Ngandanjika mbwa kubwela muchihangu chinena chichikala chilongolola Ngandanjikemu mbwa musekelu wa mvula 15 ya projet DITUNGA yeya si mumbuka ku kanaka kumputu mwende jaja jatonyu Ngandanjika bakumona bwa kubwela muchihangu echechi chikala bakwa kula bwa myandi ya ntongulukilu mu misoko yetu chihangu echi ni chikala bakutwa Deja ditu kuja mujina ja matukuma kumya bijumanda mukulu ngondo wa jikomi tonyu muja matukuma kumya sato ngondo wa jikomi utujinendeu momatu kwa satwa balongeshu ba chikunda nyibikala bakwa kula mubobwemu Pie Tshibanda mwele bujito ujumuleje se kutajilana mujibijeji udutu ajikala skadi kele jabonga hamushindu wa kufunda mikanda musu bwa miyuki manayi wa monseigneur Tasis Chibangu Chishiku Pie Tshibanda mwele bujito nyauleje chijimwendela Ngandanjika Dena Ngandanjika musukuba ambeleni nene sukuba leni bafunju ba mikanda muditu ngamu bari bunyi bishi babala kumenu kadi higala umwa kupina mufika Ngandanjika babungu leno muvulu mulweba kadi nchumo to nawe kabidi bakaya kimema awo dini makanda musukumu udiye pata mudibo pratiquement peut qu'on l'évolution tout le comment son territoire. Ana fika kumumba. Même si il y a materma, ou l'on met sur les gens de Moumani. Même si nous n'avons pas mon tour. Oui, je vais dire que les femmes libres, les femmes enchaînées, Pie Tshibanda wa petit d'akushua. Ouais, finalement exemple, quand Kalandou, tout ça, nous avions applaudi à tout casser. C'était un débat important. balongeshu babikunda babunyi bikala bwa kufika mu chihangu echichinena chiji chitakemene ntengu yonsu inayi ya Ngandanjika ya DITUNGA jako ababonso bajibamanya mukanda nyibikala bwa kuchonkomoka mu chibilu echi chinena chiji projet DITUNGA ulongolola DITUNGA bukula munimu, DITUNGA bukula munimu, DITUNGA bukula munimu, DITUNGA bukula munimu, DITUNGA